Ané kéné-kéné. Sing ada nak mabalih di radio, sing kéto, sing kéto né. Yén keneh-kenehan ngalap kurenan ka déwan-déwan, nanging sakeginan ubah pencerahan. Mula sing ada langsing. Inggih, sadurunge titiang lanturang matur, Om Swastiastu. Yén mula semangat, lén mula gumi Bangkilasar niki. Kadi rasa jeg pang kuda tiang polih ngaturang ayah, kadi rasa nglemong ada Calonarang niki. Ping Pura Dalem Dajané, ping Pura Dalem Deloné jeg sing mermet Calonarang kéné. Wih, nembé tiang polih ngaturang ayah, mula seken gumi mas, gumi seni. Nembé tiang polih ngaturang ayah, di pura tiang japayan takon né, ngalih ngidang ayah né. Ngayah apa, Pak Yan, gitu. Nah, udah mun Calonarang nadak, né, suman Désak Rai, kanggon di Désak Rai, nah, gitu. Wah, kekeh kekéné di Désak Rai, gitu. Nah, kanggoang, dija ngalih pragina mara tuni jam 5 maan nelponé. Oh, nak ngalih pragina biasa akhir masih. Wih, ngalih, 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 orang apa dané Calonarang on time, pokoknya jam 7 panggung mulai, gitu. Oh, siap, Pak Yan, gitu. Jam tengah 7, jam prepare langsung mau jalan, ternyata anak nu ngerja. Wih, pendidik paling semangat ini, gitu. Cik, cik, mau jalan, ya, nah, kanggoang ini, nah. Agak bet-betan gedé, gitu. Sing kéngkén, yén jumah tiang di Denpasar, garase tongos montor. Yén ini garase tongos pragina ternyata. Mula beda tipis tuh garase bukan nang céléng gitu. Woi, langsung dia ngoyong itu, nah, antos ah, ngecek kéné. Nak nu matur-atur, oh siap, Pak Yan, tenang, santai. Ternyata kalangé niki tan hanya anggo pragina, seken sing pragina kuwi keluar masuk ini. Tuni ada montor liwat. Multifungsi kalangé sing kéngkén. Nembé tiang polih ngaturang ayah seken né demen saja. Mara telepon orang ngigel ké demen. Napi mawinan kénten? Mang Pis punya dong. Wah, jeg seken né terus terang tiang uling Denpasar demen saja tiang kayun semeton riki ngajegang seni budaya Bali nika ané paling mautama, tepuk tangan dumun untuk masyarakat riki. Tapi malih niki alit-alit té, oh, semangat saja né, awané alit-alit mapunduh keturunan alit-alit. Nyak nonton Calonarang Ida Betara Napak Pertiwi nika kebanggaan yang luar biasa. Sing cara jumah tiang di Denpasar, saudara. Coba alit-alit té yén ajak mabalih Calonarang sing ada nyak. Konyang nuutin tren to ané kiu kiu. Cukurukuk. Cek mau kita ngelangsang buatnya. Oh, gitu tuni dua ada adin tiang mara kelas 2 SMP gitu. Mana beli kalau kalian ngalih kalau ngayah ke mas, ngalih barang beli ngambil pakaian nih. Tahu ah, gitu sambil bercanda, ya. Cai bercanda kan kalau kita saut ini bercanda, bercanda. Kita ngelangsang sekarang cerita itu. Tuh mawinan tiang jeg seken mau tiang nepukin alit-alit. Seken niki kan ja alit-alit ada rasa, oh, onyang pemuda-pemudi semangat niki. Tuni kan onying ada nang ajak kroblah. Ah, ajak banjar kali kan. Ini unying beraneka ragam. Ada kulitnya lumutan pokok. Nih, buat timpal tiang besik nih, oh, i kepluk nih mula. Maji san si mula blok. Karuan tuh nih Nyoman Gunawan, ya, ada Nyoman Gunawan si duri i kepluk ternyata. Dia palas ada nyak jenang nih. Konyang penabuh suba sayaga dini ngalih tongos yang mirip nu. Seken nih, dija tuh. Kalung sampi yang mau di kupingin ada orang. Tapi sing kéngkén, boy, ai. Jeg saling king sing kéngkén, oh, bro. Ganteng saja. Hah? Ngomong lo ganteng nih, cenik raga bro, seken nih. Ah, kamu kandang nih kalau bang, mik nih ya. Aing ge sinampura nika wantah anggén titiang gegonjake pamekasne mangkin. Wénten raris titiang riki ring Tico Satwa. Di Setra Gandamayu ngiring minakadi sapamargan Ida Hyang Betari. Demen titiang dados sisya niki, napi malih tiang lantas ngiring niki sané mapesengan Diah Kalika Maya. Oh, yén undi ajah-ajahan pé Déwa Ratu jeg dadi apa bisa, kéwala yén mapesu males to bojang sing kodang. Yén cara anak bajang-bajangé dini, oh, bajang-bajangé dini mapayas, mapayasné nganggo pupur, nganggo pupur uling mua ka di baong, oh, pang rata. Yén nyaman tiang lén, makané tiang saing nyanggo uyuk putu, uning putu, putih tunggal. Orang uling mua ngajak baong, kéngkén cara papan catur jeneng. Wah, amah konyangan. Nyén, nyén, nyén. Ada usaha ci bungut ci jelék-jelék kéto, ah. Ada usaha bungut ci jelék-jelék kéto, ah. Sing kena baji ingatan, sing kena baji ingatan, dah kéto carané, nah, dah kéto carané, nah, raga metu galang, jador, sing kéto carané, baji pacaran sepeda, baji bocah, sing kéto carané. Apa lakar bungut lemah jeg ngerebat ke kéto, adé? Saja, nah, lo usaha baji jelék-jelék, cah. Lo usaha baji jelék-jelék, cah, kéto kenanya, kéto kenanya, ya. Maksudnya nyelék-nyelékin kéngkén. Mangka barang putu-putu to apa? Putu putih tunggal. Jeneng ira nak kéto lah, tawang nyi. Sekolah cang atur raya, baik anak bawa prepare bejegég, tawang nyi. Prepare. Hah? Pang jegég. Hah? Ampunang gugungé niki jeg pragina antik besik. Oréné jam 7 tur 10.30 mara teka usah. Yé, calak main-main ngigal tawang nyi. Main-main? Hah? Dija gén? Nyangkut dong panak, jangan. Terus sing jeg main-main adané. Mana aja nak kéto, nak ada rai. Ya. Sampun akéh semeton ring jaba. Wih, sampun akéh. Oh, ada né pedampiak. Oh, kaya ngodah né baju orin né semangat saja. Odah baju orin rasa jeruk dah. Nak lingsir rasa jeruk jengenge ada rai. Ya. Ya, sampun akéh semeton ring jaba pang tambah semangat, dia diapin petang mulai sing kéngkén, dia ada rai niki nemu tepuk tangan ada rai. Ayo tepuk tangan ke dari semeton calon kami. Ada rai. Ya. Sampun saja dah. Sampun. Iya, sebagai dajang ayang, ayang, ayang. Tiang bungut nyén, bisa-bisa nuut dendam iba, ah. Mong kudiang mun iba di nak muani, kéné orang dadi nak lu sini. Lah, dekah ya besu. Saja deh. Ya. Tegang ibanya, nah suba banget karpet, tegang ibanya, da nyinglek-nglek ngati, ini jadi ngaturang ayah gumi seni, nenek tegang ibanya. Tegak. Heeh. Waduh. Timpung batisnya, lebak ije nih. Nah, lebak ketan siang, Bu. Mungkin iya. Matimpung. Eh, alunya timpung batisnya pada di nak lo, pang ala pang apik ya. Berpikir san cang matimpung, Bu. Udah nih berpikir. Menjepit lato-lato. Tenang, kita lain, saya ada. Iya, dulu, dulu. Pusangane raresanan. Iki temané horor. Adi horor. Oh, misi ngaling-ngaling horor. Ayang langsé horor. Horor itu? Cang gamang. Maksudnya? Sing enak. Bungut iki. Mayo-mayo rame tapi sing enak. Di mula nyajang sana. Tapi sing enak. Nggih. Nak ada gunané langsé doang sakali sing dadi jaman. Ada. Ya, apa-apa, ya. Saja. Hei. Ya. Iya, boleh kerja, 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 bila, bila, mana saya diri jaga pergi besar. Di Bangli Besar. Heeh. Yén dikit dan wétan jamin pada. Sing ada jamin pada. Oh. Yang jamin pada saya. Yén rara di tiang ring satua Mahabharata. Yén itu di Mahabharata, eh. Wénten sané madan Déwi Kunti. Déwi Kunti. Ah. Yén foto orang jalan-jalan, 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 jalan-jalan. Kunti lanang. Langsung jelas Cina. Hah? Mau dia jegeg, jangan. Tahu lagi? Tapi kenapa sudah diperiksa semua kawan? Ingat. Ayo kokoh dia jadi nanti kita ajar. Yé, ini ciri-ciri nak berkembang. Berkembang itu kayaknya. Patut cara mau ilo. Ingat. Orang Pak Yan, eh. Ingat. Bila nak Hebat sekana. Ci kéngkén kena ci cara semprot bensin kéto, bé ngangin apa kau kéné ni. Men dija maan ninggalan ke kéto. Siapa yang tadi ngobrol tidak? Hah? Bang kode. Maksudnya kéngkén? Tit, tit, tit. Ada yang ibu-ibu jalan ini ngeredeng, permisi ke bagian jalan. Men balo tuh. Ini aja, saya nyi mula ya. Aduh, saya jangan tunggal ceroji, ha. Ya, dadi teh cang, cang, macam lah tunggal ceroji, corek cang ada jadi kakaknya, tahu kenapa nya? Ampura nih. Ya udah nih, gedé. Sebenarnya nak yo coretnya oleh kartu keluarga. Ya, wah. Maksudnya kayak udah saya coretnya. Ini kan pengantin. Ya, wah. Berarti ini coret kan, Ci? Eh, Ci. Nyi. Eh, menyinya kalian. Wah, eh. Iya, wah. Maksudnya, oh, berarti cang sing dadi menyi ya, Ci? Apa, Ci, kan? Ini kan? Menyi, eh, menyi. Sing dadi, sing dadi, nah, jadi cang kelihan. Oh, gitu. Di satu. Oh, gitu. Berarti ke ini nggak selevel sama aku. Eh, bungut ya. Nama ada si Selo kayak gerak kakek, kakek. Ih, aku ini anak Denpasar gitu loh. Oh, nyi anak Denpasar itu yang ada raya jadi. Gianyar. Eh, dah nyi macam-macam Gianyar, bos, senggol doang. Betul, kan, apa nyi pakai dasar ini, mas, pakai dasar ini, dah, doang si wadah banyak, Bang. Nak orang sibuk ada becak nyi, milu. Nyi ada nama? Ada wadangan sibuk. Iya, ada saya ida aku telepon orang Pak Yanan ada telepon, nah. Iya. Aduh, saya ida, saya menjaga ida, nah, orang ada rangga, orang ada di kedua, nih. Udah rangga tuh, orang ada yang keren tuh. Iya. Aduh, udah keren tuh, bawa tuh, eh. Ini bungut, ya. Ada, nih. Onyang nak pun awang ada yang cantik, lo, oleh. Oh, gitu. Nah, tawannya, nah. Iya. Iya, jangan mau ngelemang, ada orang ayah main kadi nagih, kata orang ini. Iya. Kadi, benar di cabang ini, kata orang ayah main ke bagi rasa gitu, yang kadi kepala, ke yang tako. Oh. Nah, jadi, nah, ada orang ayah ajak santu galengnya, nah, gitu. Pang pecina ya, nyi, pang sing cang lek-lek ngati ngajak nyi ngadorang ayah mai. Udah nyi bisa ide ke bisanya. Oh. Dua orang nyi bayi, pertama bunyi jadi. Oh, tiang niki juara satu mau gending. Sombong nyi, sombong ada hari gumi Gianyar, gumi gending, nenenan. Ih, cang juara satu lomba mau gending. Eh, cang, wak luar tiang, beda-beda, nah. Aku tugek juara satu lomba. Kene potong tugek cara canging bungut dia. Iya. Kan di satu dadi cang anggap saya baca tugek, padahal sudah ini cang Jawa. Apa Jawa? Jawa wanen. Wih. Jawa wanen ini bos senggol dong. Oke. Nyingengen, apa lagi, San? Juara satu. Iya, cang juara satu lomba mau gending. Peserta ngajak limo. Limo dia peserta. Ngajak limo peserta, cang juara satu. Ya, terus kan, yang gede juara. Awak apa mau cang juara satu? Apa mainan? Genah nyepi, nak ada lomba. Lelen sing udah teko, cang teko beri dia cuma juara satu. Cina yang paling mula sekan, apa dane, man, dua begini, man, juara satu. Jadi bukan, ayo deh, bukan bisanya. Nah. Masa gelak-gelak hati, cang ajak nyi boleh kebayo, cang ajak nyi mai. Nah, yén mula seken apa buin dini nak Ida Betara napak pertiwi. Benar. Pang sesuai. Eh, mau apa bungut Ida Betara napak pertiwi, cang lah sesuai itu banyak orang. Barong cang, rando cang. Oh, ci rando? Eh, ci. Maksudnya? Mok sing ni. Masih mau dugelan, mana sing kangwang. Sing kangwang, yang ini yang laku galan dengan ini. Berarti sing kangwang. Nyak ada dia, kok. Nyak, nyak. Oh, kan ada. Ah. Patuh cara jani raga dadi nak lo, nak berat pengorbanan, apalagi contoh dini ada bajang-bajang singak lo. Kanti pengeng-pengeng sirahné konyang son-son atau lagi. Jen. Singak nak lo semetoné. Awak. Pengeng kanti hitungan gaé karya nyejer nana. Beh. Beh ninggal rejang, beh masanggul, beh ngitungan banten, beh ngitungan panak berat pengorbanan, patuh cara cang aja ini berat. Di kita-kita, kayaknya dia paling berat dadi nak luh. Sebenarnya sing ada alung ke dadi nak luh. Ya, duka aja, Pak. Usah aja bangun dari mana. Ya, ini ngajar nih, kalau gitu. Kan boleh nih, masuk selagi bawa masuknya nih ngajar. Kan di HP ci ada. Wah! Ini kayak maksudnya kayak. Sing kan manjus tuh, bisa ngomong ini hotspot, ih, tadi ada orang bertumpuk-tumpuk. Baru ledak itu, ih, kok seru. Aduh, gitu. Apa kembali aja ke konsep ini? Nak ngujang, nak bertumpuk-tumpuk. Maksud nih, nak panjat pinang. Hah? Misi tik pinang di misi menek dhuwur gitu. Seru saja, kada pusing, kada dhuwur, kada engko lu ngojok-ngojok. Eh, tenangnya aja, tenang gitu, nah. Ingin. Gini, apa, ya? Begini? Nah. Nah, begini apa? Nuansa kéné, kau dalang. Cenik gitu. Gending né Ari Kencana. Gending kéné. Ané kéné-kéné to. Ngutama tirta yatra nanging takut Batara, mamitra ngajak Batara. Eh, lek, lek, mati kok pakai lasan, kok. Batara jangan ngajak mamitra. Ini kayak ngain, ya, no? Kita coba balik di radio. Weh, sing ada nak balik di radio, sing itu, sing gending né, ha? Oke. Kéné, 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 wangi. Yén keneh-kenehang, nyén nyidang tahan, ngalap kurenan ka déwan-déwan. Nanging sakeginan, ubah penyerahan, yén pipis alih, rapat di tajang. Rap, eh? Ngutama tirta yatra, nanging takut Batara, mamitra ngajak Batara. Nah, nah. Eh, boleh, nih. Luka pungunnya. Ini jangan ngain. Kari lebih dalam cerita pengentas. Dia jalan ya, nah. Ini ngain-ngain. Itu apa nih kalau udah Batara sama mamitra? Ganti nih. Ganti. Nah, ganti sekarang nih lah lagu luung. Jadi ya, ganti dong lah, ganti kamera yuk ini, ini ngain-ngain kan. Lagu né kéné raga sebagai manusia makhluk sosial sing nyidang raga hidup berdua, berdampingan. Saling berdampingan, saling tolong menolong. Saja. Atau cara nyi ajak cang, nunas saja ajak ide saja ajak apa bisa cara jani né si Pak Yan sih gitu. Oh, gitu maksudnya. Oh, maksudnya hidup berdampingan. Gitu. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, kurené sing dadi silih. Mulih lah, lah dicak-cak ni no. Ijo? Mulih. Do mulih né. Ada gitu? Sebang ono. Coba. Tak ngayah, ai, ni ngai gitu. Oke, kan ada, ada udah. Sing kéto, sing gendingné, ah. Oke. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih. Kurené sing dadi silih. Terus, nah. Ini kurené lagi silihnya. Sing, maksudnya, nyilih pésta kurené ngapa gitu. Bu, Bu, silih, Bu, silih, Bu, gitu. Sing apa gitu maksudnya. Oh. Sing dadi silih kurené. Ya, maksud sama pés gitu, nah. Aduh, Bu. Bawa-bawa né ngorto, nah. Itu mungkin mau bayok, jangan. Wéh, Bang, nggak mau bayok, ya. Oke, ganti. Ganti, ganti. Ganti. Neleana, neleana. Nah, jadi lagu untuk cewek-cewek nih. Untuk cewek-cewek. Jani tiang suba nawang adi penjahat. Adi, adi untuk cewek-cewek, Pak, bener tuh loh. Hah? Untuk cowok-cowok gitu, nah. Eh, moné nak di Bangkilasan konyang, idang ningalin cang nak muani gelepak kan ya, nah. Satuané, satuané. Satuané? Hah? Men kudiang munyi gebler-gebler gitu, tawané. Nah, ida bang mak dedek nang dadi nak luh gitu. Pokoknya cek kita man nggih peninggalan bang yang nak luh niki. Betul bolong nek tuh, nek tuh. Jani tiang suba nawang beli panjahan nak pajang liap-liap pipi. Gadang. Gadang bunyi. Man? Oh, misi. Dijané. Duriné. Duriné? Jani tiang suba nawang beli panjahan nak pajang liap-liap pipi. Gadang. Oh. Hah? Setel apa gula né? Adi kéto bawa lipiné. Bawain. Hah? Jani tiang suba nawang libin beli bawa saja. Gadang. Oh. Neng malu. Mantas ka lemah ninggal benyah bungut cang koplok né. Kedotan kayak bungut ni. Sing kéto, sing kéto, neng. Kéngkén. Ini, oh. Olas, terus lu gitu pengentas. Terus lu mau gitu. Tapi bahasa aku bukan lagi. Benehné bersyukur lah tugelan kéné. Maksudnya kéngkén? Coba tetep cang dadi lemo sing ada nak alih cang. Sing bersyukur ku cang buduh jadi né. Sing kéto, nang gendeng nang lima, kita bener apa nang dua, kita konyang, belek. Tapi kita ngok bungutnya. Nah, nah, sing jadi, kéto, sing. Kéné, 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 kéné. Jani tiang suba nawang beli penjahat nak bajang liap-liap pipi gadang. Oh, oh, oh. Libin beli bawa saja. Oh, oh. Libin beli warna gadang. Ijo ada. Gending Bali cang jani, gending anak-anak. Jadi, Kéné. Méo, méo, malih ja pikulé, pikul gedé-gedé. Kuwi motor-motor, bareng pasang rusuhe. Juru pencak, juru pencak. Adi kétang ngending, nah. Ya kan? Juru pancar, juru pancar, mai jalan pancar ngajung kabé. Jengket, jengket. Eh, eh, jengket dulu dia. Tuh, ini ngapa kopi dulu? Ini cara lagu anak-anak tuh potongnya. Iya kan? Pantatnya besar. Wéh. Pantatnya kecil. Kalau berjalan, ini yang cara dolong ada talung. Ini dolong ada talung. Ini mana timbang langsat terus gini lah. Ih, kenapa cang bani balik bodi nanya? Kenapa jadi ya? Karena bodi aku ini langsing lanjang. Potongnya langsing lanjang, jadi ada cara patah sotong, jadi kados. Yén nyidih payu, ajuang lanang-lanang cidap né kita potong kéné juang ketelun lablab selemang-lemang katos ya. Oh, telun ketelun lablab selemang-lemang. Hah? Tadi ni selo aja. Nek anu, aduh, tak baca aja nih. Lo kéné lek lek ngati gini kan. Do do nang do nang. Maksudnya? Nélénan, nélénan. Udah nih bisa. Eh, nah, ini pangajak seni budaya Bali. Ah, benar. Mupuh cang bisa. Bisa nih mupuh. Bisa, ané kéné to. Ané kéné. Raga kan dadi widodari, nah, pokoknya nak bagus. Ah. Ané, jero-jero anak lanang caplok cicing. Iya, caplok cicing. Sing kéto. Jero-jero anak lanang bagus ganyang. Oh, sing caplok cicing. Sing mani. Jero saja nih. Oh, tenang, gén, ada kang urutan tuh. Itu lama gitu, hei. Ya. Suka tanpa wali duka, mati rai rangajani. Lalu, bangun semua cara jani né mirip ada di lakar orang gila, deket di jagar orang ada. Sing bisi. Yén suba ida nyatuang liang dong aku ora. Napi malih ngiring ida dadi ida yang petani. Yén satuang liang meh kadi rasa suba medugdug-dugdug liang. Ya, ini lagi. Apa sampun dados sasudah dipati maksud menjadi raga rerak gawi wongan ida ngiring tangkilan. Nah, masih, masih jalan jadi tangkilan. Iya, ini kan jalan rai, Bang Yabdan. Aliang banyi tongos, di dangsah laku moyong. Di dangsah kéngkén? Né ceglong di liu lagi. Ada cang negak kelem jit. Menang ini, tangkil, tangkil lu. Singgih Ratu Hyang Sinuhun, durus-durus maung Ratu, titiang sampun sayaga nampek pawacanan anang paling Ratu durus Ratu. Ori poilan sira Betari. Watian gemeter. Bocah kita kuwi kemampuan kita. Mangkana, mangkana kasucian sira Betari. Rai mending lagi. Yén sampun nak mau. Sita Kalika. Singgih, singgih Ratu, aksi sembah pangabakti titiang, Om Swastiastu. Wah, tekaning wasika kurinane. Inggih, titiang Ratu. Urip aja diulut kaya mangke apa katon deh. Sayuwakti nganggep titiang ngatone minakadi sapamargane Ratu sakadi mangke. Mabener, mabener kadi saturan. Sayuwakti Ratu, nyadan purun titiang muji-muji nika wantah sayuwakti anggep. Ayo, manusa, déwata nawa sanga tan wani lawan ira sira kaya. Kadi rasa doja manusa, déwata nawa sanga nénten purun ring niki kita nila. Mapan Durga kalawaning Siwa tunggal mangarap. Siwa kalawaning Durga, ika nak tunggal itu besik. Wah, sisianing ulun kita maka. Singgih, singgih, titiang. Wah, iya maka, iya maka. Mengapa titiang kok titiang nyantos saja niki? Wah, ngadeg begitu tuturi lampah sira Betari. Iri, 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 terus sudah salah tuh marga bagian titiang saya. Ayo mengko, ayo mengko. Ayo tiang ida dengan Ratu. Ayo munanding pariyatna tuh lampah. Yan toning titiang tatu, dana Ratu, tan bina sakadi bunga tunjung kakirangan toya layu, cingan titiang. Menawi wénten pausana ring sikian titiang, lurus, lurus dereng titiang pausana Ratu, mangda titiang sami. Nyai, Nyai sisian. Satu pinari tututan sing sama saturan lawan. Apa nimi tanya? Umengan sira ulun Betari Durga muni. Mapan Ida maingat. Oh, ngawe dosa duk. So, ditakani ring Siwa Loka sapunika. Goblok ulun lawan sira Betari Siwa. Nah, ini sudah. Ini apa ada ini? Iya, keningitannya Brahmantia sira Betara Siwa. Kasampa. Iya, mawinan tunggal Ida Betara Siwa. Siwa Loka sampun. Muplak diulut lawan sira Betara Siwa. Nah, ini sudah. Ini apa ada? Iya, keningitan Brahmantia sira Betara Siwa. Kasapa sira Betara Siwa. Iya, mawinan. Ika Ida Betara Siwa. Sayuwakti ika Ida Betara Siwa. Iya, keningitan ning ana oyeng setra Gandamayu. Sang saking mangkane niki dadi ngawit niki ring setra Gandamayu mengenai Matabahan Durga Dewi ya. Di sesampun Ida malinggih mriki ring setra Gandamayu. Ulang kita mapidana wong tata awe rahayu paikana. Yén saget ada manusa né nglarang ibadah adarma di gumi né, wenang Ida icén danda, icén hukuman, kénten sama. Siap, maka. Mirip Nyai Suba Nawang. Pewalingan gumi Nyai kami. Ini di Majapahit. Mangké harapan ulun di paraya angawé sab-sabda. Lama kata singgah acang. Wangsing iya saja ngaé benane tanah. Jadi coba jepuk kéngkén kesaktian. Apa cari dulu? Wangsing campak, iya. Wangsing campak, ya, kita apa boleh campak. Sayuwakti patut pisan nika Ratu. Wah, iya, itu mana enak banget ada kita. Harapan sira ulun Betari Durga di paraya aku rasa lawan para sisya bersama. Yén sampun ngéné durus-durus Ratu, maka bangga titiang rasa. Ya, mangké pun kenal para sisya bersama. Iwulan Betari Durga di paraya aku rasa pengarehan. Ngarehan jani to. Mama pada sida ngumiceraken sampai mereka. Bang, majalan ya, Winaya, kéngkén carané jani mau sekat pakai pipo, anu sepalan, manusia, manusia, tahu, Raden Mbok Jak Makejang, madadap jendela. Tangkil, tangkil, jendela yang sesuai. Duh, Nyai Tuna Sayaga, no. Ayo. Tangkil ring ajeng Ida Hyang Betari durus-durus. Aliang, aliang, raga bongos, ada lain. Apa anak sisya akéh to, anjing? Nang genah buat atur, aliang, aliang, raga bongos. Jalan jadi daftar. Singgih Ratu, cingak-cingak dumun sisya makasamian, sampun, Pak. Pada tangkil ring ajeng panggih Ratu. pingulun kita bersama. Halo? Buta kana. Anja-anja, ringgit tunggak, tangan-tangan. Enak pada matur kita lawan sini Betari Wira. Mapané suba Nyai dini madané madan tangkil ring ajeng Hyang Sesuunan, matur jani nyai lo, matur. Waduh. Uli sampun karma saturan réncang Betari Wira bersama. Kita réncang. Apa nimitannya? Inun nyihné ngaken apa yang alika bersama? Loh, né jani bébékan kupingé, apa? Apa nanu yuan di ulun Betari Wira diperaya meranakan samsam dari makana sida rong perikanan jagat. Nah, mapan ada kayu. Pinaka sangsi. Mangkana arepan siri mulun Betari Durga, kadiang apa? Apa ingan itu? Satu, sairing, kan sairing. Wah. Ini. Ajak makejang sanggup apa sing matur ngéné lho? Singgih Ratu. Mungkin ja kawisésan ceningé ajak makejang. Ah, kéto nyéné lho. Oh. Selempang ayah itu. Aduh, aduh, Betara, telah kita goyak kuning, ayo, ayo, ayo. Wah. Wah, tapi déwata nawa sangga. Iya, iya. Iya, iya, aduh.